Ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Joab Frank Chakhaza. Poyamba mitu yake. Bungwe la ACB lamanga nduna ya boma, mlangizi wa President Chakwera komanso mtsogoleri wa chimodzi mwa zipani za mgwirizano wa Tonse. Anthu ayamba kulandira mtundu watsopano wa katemera wa COVID-19 wa Johnson, pomwe wena ati sakudziwa zambiri za katemerayo. Msonkhano wa mayiko a mdera la SADC wayamba ku Lilongwe. Mzamasewero, bungwe la FAM lakasuma ku CAF pa chiganizo choletsa masewero pa bwalo la Bingu. Tili ndi izi ndi zina zambiri, khalani pomwepo. Bungwe lothana ndi ziphuphu ndi katangale la ACB lamanga nduna ya boma, mlangizi wa President komanso mtsogoleri wa chimodzi mwa zipani zomwe zili mu mgwirizano wa Tonse omwe ukulamula dziko lino. Anthuwa ndi nduna yoona za mphamvu ya magetsi a Newton Kambala, mlangizi wa President Chakwera Chris Chaima Banda komanso President wa chipani cha AFORD a Enoch Chihana. Bungweli lati lawamanga anthuwa pa nkhani yokhudzana ndi kuyitanitsa mafuta a galimoto mdziko lino. Zodiak yapeza kuti anthu ochepa ndi amene akufika m'malo obayitsira katemera wa COVID-19 wa mtundu watsopano wa Johnson and Johnson, pomwe madera wena obayitsira, mwachitsanzo ku Lilongwe, katemerayo sanafikebe mpaka pano. Mtolankhani wathu Zuleika Nanguwo anazungulira mu Lilongwe kucheza ndi wena mwa anthu omwe anafika pa malo obayitsira katemerayo. Uphungu umene akumapereka ndionena kuti yense amene analandira katemera wa AstraZeneca sakuloledwa kutinso alandire nawo Johnson Johnson. Ni munthu yekha amene sanabayitse amene akuloledwa kubayitsa katemera, komanso ndi kamodzi basi. Katemera tamulandira kwambiri, anthu ali osangalala, tonse tili okondwera. Si process yovutayi, ndi process yabwinobwino. Choyamba munthu ukafika uyenera kukhala ndi nambala imene ukupatsidwa position yako. From there ndiye ukabayitsa ukamalizitse paperwork yako. That's mmene zikukhalira, sizinso pali chinanso choopsa. Ndipo ku Mzuzu, mtolankhani wathu Towera Kumwenda wati anthu adandaula kuti sakudziwa zambiri za mtundu wa katemera watsopanoyu, zinthu zomwe wena akuti zikuwalepheretsa kupita kukabayitsa. Nayo Towera Kumwenda. Ena mwa anthu omwe tinayankhulana nawo mu mzinda wa Mzuzu apereka maganizo osiyanasiyana pa nkhani yokhuza katemera, ponena kuti pomwe akukhulupirira kuti katemerayi sangaphatikizane, ena akuti sakudziwa za izi. Ena omwe ati sanapange chiganizo chokabayitsa kamba kamantha ati boma silinathe kuphunzitsa anthu ambiri zokhudza katemerayi. Mantha anona tikupanga mantha ifanira kuti azathu omwewo akabayisa umanena kuti ati mthupi makumava ngati malungo. Apo patu palibepo chiopsezo china chilichonse ise ngati kwa ineyo, chifukwa ndikuona kuti mmene zinathekera koyamba, kachiwiri nchimozimozi, ehetu nchimozimozi, palibe kusintha kwena kulikonse. Apa kuti kubwera sitinaziwe mmene mwatiziwisira apa, tikhoza kubwera kwauzaso anthu kuti akabayise. Kuziwa papo sitikuziwa kuti katemera kusiyana chani, sitikuziwa. Sinabayise sister, alimadikira uyu jeje uyu waumozi uyu, uyu wina uyu akubaya amata ena apanga chizungulira apa, ena mikono imawawa, ndiye nati amuna jeje uyu wakamozi uyu kuti akhalako bo. Iya, mantha achose mantha, chifukwa matenda wawa a COVID wa aliko, ndiye ngati anena kuti tibayise, tena tibayise basi. Ine apa ndingodikira uwu basi wa jeje uwu umozi uwu basi. Eya, tikuziwa chifukwa chonena kuti AstraZeneca ndi madosi awiri, wa Johnson ndi dosi imodzi. Ayi, chifukwa chake chinayi chonena kuti ndi mmene amalankhulira anthu zonena kuti ayi, katemera uyuyu ukakhala kuti wabayisa amawumisa magazi, ndi zimene mwina make timapanga mantha kuti tisakabayise, koma apapa basi nangokhala ndi chikhumbokhumbo choti ndipite ndikabayise. Sitikusiyanisa poti sitinatenge. Tikanakhala kuti tatenga bwezi tikusiyanisa, koma chinthu choti sunapange sungasiyanise. Ayi, sanabwere wina aliyense mwina mmuzimo kuti mwina koza kutiphunzitsa timangu mwina ngati timamva sitingatenge za anthu zoti timamva kwa anthu. Unduna wa zaumoyo kwa kanthawi wagwiritsa ntchito nyumba zowulutsa mawu pofuna kudziwitsa anthu za katemera osiyanasiyana yemwe dziko lino lakhala likulandira, koma pali nkhawa kuti uthenga wambiri sunathe kufikira anthu osiyanasiyana. Malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Toera Kumwenda. Ku Blantyre nako, madera ambiri omwe anthu akubayitsira katemerayo kwafika anthu ochepa. Kumeneku mtolankhani wathu Karen Chinembere anazungulira malo obayitsira katemerayo. Zodiak itayendera malo ena omwe kukuchitika ntchito yobaya katemera wa Johnson and Johnson, anthu sakubwera mwaunyinji. Ku Zingwangwa, ku Gateway Clinic komanso ku Blantyre Youth Center, anthu sakubwera mwaunyinji monga momwe anabwerera mbuyomu podzabayitsa katemera wa AstraZeneca. Anthu ena omwe tayankhula nawo akuti sakudziwa zambiri zokhudza katemerayu, kotero akufuna kuti pakhale kuwadziwitsa kokwanira. Lack of knowledge, I mean, ngati pali poor, I don't know how to explain it, koma kuti nkhani ndikwamba kuti ziko singapange zinthu kuti lithane ndi anthu ake. That's it in a simple way. Ndiyapempha Malawi kune kuti zonena zakatemera ndi zambirimbiri, koma tingoonera mmene anzathu mmene akutisiyira chifukwa cha matenda awawa, ndiye tiyenera kupanga tokha chiganizo kuti tidzabayitse, chifukwa moyo ndi umodzi, ukapita palibenso kuti ukapezanso wina. Anthu ena atiuza kuti katemera wa Johnson and Johnson ngwatsopano, kotero akufuna aonekaye zotsatira zake kuchokera kwa anthu ena omwe abayitsa, kenaka achita chisankho choti nawo abayitse. Boma la Blantyre lalandira katemera 20,900 wa Johnson and Johnson kuchoka pa katemera 302,400 yemwe dziko lino lalandira Loweruka. Mulembi wamkulu ku unduna owona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, Dr Luckie Kanyamula Sikwese, watenga udindo wa wapampando wa komiti ya akuluakulu a ntchito za boma m'maiko amdera la SADC. Iwo atenga udindowu Lolemba mmawa, pomwe poyamba pa msonkhano wa chaka chino umayamba ku Lilongwe. Iwo atenga udindowu kwa a Carlos Manuel Carlos Rodrigues da Costa aku Mozambiki. Chimwemwe Padatha ali ndi ripoti. Msonkhano wa namba 41 wa bungwe la SADC wayamba tsopano ndi zokambirana za komiti imodzi yopereka upangiri kwa nduna za bungwe la SADC. Mamembala a komiti ndi ochoka maiko a SADC, ndipo wapampando wake amachoka mdziko lomwe lili wapampando wa bungwe la SADC. Mlembi wamkulu wa unduna woona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, Dr Luckie Kanyamula Sikwese, ndi yemwe atenga udindo wa wapampando wa komitiyi, pomwenso mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera akhale wapampando wa bungwe la SADC tsopano. Dr Sikwese atenga udindowu kuchoka kwa a Carlos Manuel Carlos Rodriguez da Costa a mdziko la Mozambique, ndipo iwo anati achita chotheka kupititsa patsogolo ntchito za komitiyi pomwe amatenga mpandowu. Ndine Chimwemwe Padatha, malo mwa Zodiak. Bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives, CDEDI, lakonza zionetsero Lachitatu likubwera alipo kukakamiza utsogoleri wa Nyumba ya Malamulo kuti ufotokoze zomveka za bilu yololeza boma kubwereka ndalama yomwe anthu ena anayizembetsera mnyumba ya Malamulo pomwe aphungu ankakumana posachedwapa. Mkulu wa bungweli a Sylvester Namiwa watinso cholinga china cha mbindikirowu ndikufuna kukakamiza President Lazarus Chakwera kuti akhazikitse msanga komiti yomwe ifufuze nkhaniyi ndi kuti idzafotokozera Amalawi zomwe idzapeze m'masiku 13. Western Kuta ali ndi ripoti. Malingana ndi Anamiwa, bungwe la CDEDI lichita mbindikiro kuyambira Lachitatu pa 11 August pokakamiza utsogoleri wa Nyumba ya Malamulo kuti ufotokozera Amalawi zomveka zokhudza bilu yovomereza boma kubwereka ndalama yomwe ena anayizembetsa mpaka kupezeka pa mndandanda wa zochitika mnyumba ya Malamulo. Anamiwa ati mlembi wa nyumbaya Fiona Kalemba, sipikala a Catherine Gotani Hara ndi mtsogoleri wa mbali ya boma Richard Chimwendo Banda auza Amalawi cholinga cha anthu omwe anachita izi. Iwo awonjezera kuti mbindikirowu, omwe udzapitirire mpaka na akuluakuluwa atalankhula kwa Amalawi, cholinga chake china ndi kukakamiza President Lazarus Chakwera kuti akhazikitse komiti msanga ndipo kuti adzafotokozera Amalawi zotsatira zake m'masiku 30. Ndikanakonda mukanafunsa anthu kuti inuyo mmene mmazembesa bilu simmaziwa kuti izi zikubwera nthawi imene alendo akubwera? Mungofuna anthu aziwe kuti ku Malawi ndi dziko losasamala malamulo? Mungofuna muziwe kuti ku Malawi kwachuluka mbava? Mungofuna muziwe kuti ku Malawi anthu amangongola ndalama mzina la Amalawi kumayika mmatumba? Akanakhala kuti anthu awakudziwa kuti kunoko kukhala msonkhano wa SADC, safuna kuzachipinda zakuchipinda zituluke. Mmene tinapereka maola 48, bweza tayankhula ku mtundu wa Malawi zitatha. Andi ngati lerolo akamvera panopa atati ayankhula ku mtundu wa Malawi, ife sitipitirira ndi vigil. Dzana bungwe la CDEDI linapereka maola 48 kwa akuluakuluwa kuti akhala atayankha, koma palibe chachitika kufikira tsopano pomwe maola 48 atha. Anamiwa afotokozanso kuti alembera kalata mkulu wa apolisi a George Kainja kuti afotokoze bwino ndondomeko za belo yomwe anapatsa mthandizi wakale wa President Chakwera, Mbusa Martin Tom, yemwe apolisi anamumanga pomuganizira kuti akukhudzidwa ndi nkhani ya biloyi, yemwe akuti padakali pano ali kunja kwa dziko lino. Bungwe la CDEDI tsono loganiza kuti apolisi akukondera pomanga anthu, komanso kuti kumangidwa kwa Pastor Tom kunali kungomata chabe phula Malawi. Malo mwa Zodiak, ndine Western Guta. Bungwe la maloya la Malawi Law Society, MLS, lati ndikoyenera kuti chigamulo cha bwalo la milandu chopereka 255 million kwacha ku bungwe la maloya achizimayi lomwe linayimira amayi omwe apolisi anawagwirira kwa Nsundwe ndi madera ozungulira achiunikenso. Mulembi wa bungweli a Crispin Ngunde watiuza kuti chigamulochi ndi chosemphana ndi malamulo omwe amaunikira za ndalama zomwe amazigawa kwa anthu, kamba koti ndi mfundo 3 zokha mwa mfundo 13 zomwe zilipo m'malamulo zomwe zagwira ntchito pa chigamulochi. Chimwemwe Padatha ali ndi zambiri. Bungwe la Malawi Law Society, MLS, ndi lomwe labwera poyera kusonyeza kusakondwa ndi ndalama yokwana 255 miliyoni kwacha yomwe oyimira amayi akwa Msundwe omwe anawagwiririra akuyenera kulandira. Bungweli likupempha kuti chigamulochi achiunikenso ponena kuti ndalamayi ndi yochuluka. Mlembi wa bungweli a Crispin Ngunde auza Zodiak mbali ya boma ili ndi masiku 21 kuti isonyeze chidwi kuti chigamulochi achiunikenso, ndipo izi ati ndi malingana ndi malamulo a dziko lino. Chigamulochi chikachitika pa masiku 21, ndekuti atha kupita ku bwalo la milandu mu masiku 21 amene wakukalipempha bwalo kuti liunikenso chigamulo chake. Ndiye chimene chicho ndi chinthu choyamba. Chachiwiri, taunikira kuti mmene chigamulocho chinabwerera pali zinthu zina zimene tikuona ngati mwina bwalo la milandu silinaunikire. Kalata ya bungwe la Malawi Law Society yati bwalo la milandu linasiyako gawo zina za zomwe malamulo amanena zokhudza kupereka ndalama kwa omwe amayimira ena pa milandu. Ndipo katswiri wa za malamulo Profesa Danwood Chirwa pa tsamba la mchezo la Facebook asonyeza nkhawa zawo kuti milandu yomwe oyimira milandu amanena kuti salipiritsa munthu kalikonse imapindulira anthu omwe aonetsa chidwichi nthawi zambiri. Iwo apempha nthambi ya zamalamulo kuti isamalitsitse ndi milandu ya mtunduyi ponena kuti itha kukhala nyambo yosakazira ndalama. Ndine Chimwemwe Padatha, malo mwa Zodiak. Mukuona nkhani pano pa Zodiak, tili ndi zambiri posayidwa pa nkhani pomwepo. Good news to those staying in Zomba. The most affordable, reliable network access is now available in town. Get your access business number today and enjoy the affordable rates. For more information, call 0212 200 200. Access your world. Are you looking for accommodation in Blantyre? Cedar Place offers you luxury service department accommodation, complete with all your modern amenities, with additional travel and culinary service for your convenience. Whether you choose to stay at night or months, Cedar Place has all the comforts of a home whilst indulging you in the luxury service you can expect from a world-class boutique hotel. Set against the backdrop of Michiru Mountain and only 2 minutes away from Blantyre CBD, Cedar Place is truly a welcome center of serenity. Book your stay today by calling the numbers on the screen. Cedar Place. Definitive style, complete comfort. Awa ni masomphenya a Malawi wotukula Malawi 2063 akale wosimira paye kufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tigwirane manja otukula Malawi achinyamata tikale patsogolo otukula Malawi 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 wosimira paye Malawi Malawi wokomera aliyense Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. Munthu mmodzi payekha sangamange mudzi, koma anthu angapo kubwera pamodzi timati uwu nde mudzi. Pamodzi tili ndi kuthekera kobweretsa chitukuko mdera lathu. Network yathu ya Chimalawi ya TNM yakhala ikuthandiza madera ambiri mu njira zosiyanasiyana. Komano pano TNM ikufuna kupitiriza ntchitoyi mogwirizana ndi ife eni ake amudzi. Ndi nkani yabweretsa TNM Mudzi Wathu. Mukagwiritsa ntchito TNM poimba foni, kutumiza ma SMS, kugwiritsa ntchito intaneti kapena kugwiritsa ntchito Mpamba, chaka chilichonse TNM idzipereka 1% kapena 1 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zomwe yapanga kuti ithandizire pa chitukuko chomwe anthu akufuna mdera lawo. Tikabwera pamodzi ndi kugwirizana chimodzi, tikhonza kupanga zazikulu m'mudzi wathu. TNM Mudzi Wathu, umodziumodzi unamanga mtolo. Ndondomeko zidzatsatidwa. Takulandiraninso. Tiye tionenso mitu ya nkhani zathu. Bungwe la ACB lamanga nduna ya boma, mlangizi wa President Chakwera komanso mtsogoleri wa chimodzi mwa zipani za mgwirizano wa Tonse. Anthu ayamba kulandira mtundu watsopano wa katemera wa COVID-19 wa Johnson, pomwe ena ati sakudziwa zambiri za katemerayu. Msonkhano wa mayiko a mdera la SADC wayamba ku Lilongwe. Mzamasewero, bungwe la FAM lakasuma ku CAF pa chiganizo choletsa masewero pa bwalo la Bingu. Popitira ndi nkhanizi, bungwe la mpingo wa Katolika loona za chilungamo ndi mtendere, Catholic Commission for Justice and Peace, CCJP, ladzudzula boma kuti alikamba kakusowa masomphenya pa ulamuliro komanso kukula kwa katangale. Mkulu wa CCJP a Boniface Chibwana wati boma likulephera kukhazikitsa ndondomeko zodziwika bwino zomwe zingathandize kuthana ndi mavuto, komanso kulephera kuthana ndi nkhani zomwe anthu akhala akudandaula kwa nthawi, monga kusankhana maudindo kutengera mtundu omwe munthu amachokera. Koma mneneri wa boma Gospel Kazako wayankha kuti boma likumvetsetsa madandaulowa koma likugwira ntchito yosintha zinthu ndipo mavutowa atha posachedwa. Toyera Kumwenda ali ndi ripoti. Bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace, ngakhale layamikira kubwera kwa mkulu watsopano ku nthambi yoona zakatangale mdziko muno la ACB, lati pali kufunika kuti nthambiyi ifulumize kuchita kafukufuku pa nkhani zokhudza katangale omwe anthu ena omwe ali m'boma komanso ali pa ubale ndi boma la mgwirizano wa Tonse akuaganizira kuti akukhudzidwa popanda ndale kulowererapo. Mkulu wa CCJP ya Boniface Chibwana ati ndale m'maofesi a boma ndi chimodzi mwa zifukwa zomwe katangale sakutha mdziko muno. Akuluakulu mwina akuboma komweko akutengapo gawo kuti alowererepo pa ndondomeko imeneyo. Izi sizingathandize ngati dziko. Tatiyeni ngati Malawi tione chitsogolo kuti kodi chimene chingathandize ndi chani. Mutati muone, kawirikawiri zinthu zambiri, ndalama za boma zimabedwa kwambiri, makamaka tikafuna kugula katundu wa boma. Tikufunitsitsa ndithu kuti ACB aonetsetse kuti onse amene akukhudzidwa, makamaka pa nkhani ya kugula katundu wa boma posatsata ndondomeko zimenezo, kuti mwina adyepo ndalama zochuluka, afufuzidwe ndipo chilungamo chikhalepo. Mwazina, Achibwana ati ndizodandaulitsa kuti boma la mgwirizano wa Tonse silikutha kufikira malonjezano ake, ponena kuti izi zikuoneka ndi kupitirira kwa nkhani za tsankho komanso katangale. Mwazina, CCJP ikufunanso kuti boma liyike m'malo ndondomeko zomwe zithandizire ochita malonda ang'onoang'ono komanso kampani zomwe sizaboma, popeza nkhani za katangale m'boma zasokoneza izi. Koma nduna yofalitsa nkhani a Gospel Kazako sanathe kuthirirapo ndemanga pa nkhaniyi. Malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Toera Kumwenda. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe yapempha boma kuti lifulumizitse kuyambanso kwa ntchito ya madzi a m'mipopi ku Nkhudzi Bay ku Mangochi. Wapampando wa komiti ya Werani Chilenga wauza Zodiak komiti yawo kuti komiti yawo itakayendera malowa kuti anthu ambiri aku Mangochi akudikira ntchitoyi. Izi zadza pomwe akatswiri olimbikitsa za chilengedwe akuti ntchitoyi idzasokoneza za chilengedwe zina ku nyanja ya Malawi. Emmanuel Chibwana ali ndi ripoti. Nkhani yokhudza pulojekiti ya madzi ya ndalama za nkhaninkhani ku Nkhudzi Bay ikupitirirabe. Posachedwa pamene alankhulapo ndi akuluakulu a nyumba ya malamulo omwe amayang'anira komiti yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo. Pomwe apempha boma kuti liyesetse kuti pulojekiti imeneyi iyambe mwachangu. Wapampando wa komiti ya Awerani Chitenga ati mpovuta kumvetsa kuti anthu ena amene akuti amakonda zachilengedwe akuyika patsogolo nyama komanso zomera ku moyo wa munthu. Achitenga ati komiti yawo Lolemba likubwerali ipereka lipoti kwa nduna yomwe imayang'anira za izi, ndipo ayipempha ndunayi kuti iyang'ane lipoti ili mwachangu. Mangochi ngati boma limene timanena kuti ndi boma limene kumabwera alendo ambiri, liyenera kukhala ndi madzi abwino. Komanso kunoko anthu akuvutika, zitsime zawo zimatulutsa madzi a mchere. Ndiye taona kuti zimene akunena anzathuwo, inde kuli malo otchedwa heritage site pamwamba pa phiri, mbali ina osati kumene akufuna kugwiritsa ntchito ya Southern Region Water Board. Kuli manda atatu, ene achamanda osakuziwika, kuli agurugufe, akuti kuli kaya mphanga za akafula ndi zina ndi zina ndi mbira, zinthu zoti tikuona kuti sizingathandize kwambiri kusiyana ndi kuti anthu akhale ndi madzi. Chimene akufuna Southern Region Water Board ndi kuti angoyika tanki ndi kulima kansewu kakang'ono ka 300 meters kuti azikafika pa tankipo. Sakhuzanso 21 heritage sites zimene zili kudera limeneli. Komanso pali mwenye wina ati akufuna Southern Region Water Board isatenge madzi kumene iye akuyendesa boti m'nyanjamo. Ndiye tikuona ngati zimenezi ndi zibwana zazikulu zotiderera ife ngati Amalawi, komanso ife ngati aphungu amene tikuyimira anthu amene anatumiza kunyumba ya malamulo, sitingalolere zimenezo. Wapampando wa bungwe la Southern Region Water Board, Ibrahim Matola, anati bungwe la Malawi Environmental Protection Agency nalonso litulutsa ripoti posachedwapa pa nkhani yomweyi. Mdziko muno pali matawa amene akumangidwa paphiri, koma malo amene amatengedwa kuti patawa lija limangidwe si akulu iyayi. Ifenso tikunena kuti phirili sikuti titenga phiri lonselo iyayi. Tamvanso matenda amene ali kuchitika kuno, tamvanso nkhanza zimene zikuchitika kuno, ndiye zonsezo akomiti atipasa chilimbikiso ndiponso atitsimikizira kuti nawonso akayikapo mawu momwe ayikirapa kuti china chilichonse chikhale mu ndondomeko mwake. Senior Chief Nkumba akumangochi anachenjeza kuti onse amene akaniza pulojekiti imeneyi awathamangitsa m'mudzimo ngati atapitiriza izi. Ngopemphanawo malo akhale ndi mphamvu yotiletsa madzi amoyowa. Anthu amene akuvuta mwina wena akwamponda kulibe, koma ndi okhawo amene akoteji amene tasiya muno. Wafufuzanso anthu kuno sikwawo, ndi obwera oti anadzapempha malo. Ndiye ifeyo sitingaleke chitukuko boma latipatsa ndiye wina abwera adzasokoneze, ayi. Ifeyo ngati aeni ake, chifukwa chake pano mukuona pali msonkhano osiyanasiyana kufunitsitsa kuti madzi atani kuno abwere. Project ya Nkhudzi Bay anayamba ayimitsa ndi akuluakulu ena amene amati amakonda chilengedwe, ponena kuti ngati angapitirize pulojekiti iyi ndiye kuti chilengedwe adzachisokoneza. M'malo mwa ZBS kuno kumangochi, ndine Emmanuel. Tiye tione za masewero. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo la FAM lakasuma pa chigamulo cha bungwe la CAF choti bwalo la Bingu siloyenera kuchititsa masewero a timu ya dziko lino ya Flames kamba koti silili bwino. Mkulu wa bungweli Alfred Gunda watiuza kuti iwo akupempha masiku owonjezera 14 kuti dziko lino likonzenso zinthu zomwe zidalepheretsa bwaloli. Bright Kanyama walemba ripoti ili. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lapereka pempho ku bungwe la CAF kuti liganizire kusintha ganizo lake loletsa bwalo la Bingu kuti lisachititse masewero a timu ya dziko lino ya Flames kamba kuti bwaloli silili bwino. Mkulu wa bungwe la FAM Alfred Gunda watiuza kuti apempha masiku 14 okha kuti akonze bwaloli kamba kuti mmodzi mwa akuluakulu a CAF a Kabilo Bosilong anati malo osewererapo sanali bwino pa nthawi yomwe anayendera bwaloli sabata yatha. Agunda ati ngakhale akuyembekezera zotsatira zabwino pa apiloyi, bungweli layamba kale kukambirana ndi maiko ozungulira kuti timu ya dziko lino ya Flames ikachititse masewero ake mu limodzi mwa maikowo ngati bungwe la CAF lingakhazikike pa chiganizo chake. Zitakhala kuti pempho lathu mwina silinavomerezedwe, ifeyo tingalowere kuti tikuyankhulana ndi abale mayiko anzathu amene tinayandikana nawo, ena amene tinapo mabale, kuti tione kuti kodi kumene kungakhale kotheka kuti tingasewere masewero athu ndikuti. Pakadali pano eni bwaloli, boma la Malawi kudzera mu nduna wa zamasewero, atsimikizira kuti ngati bungwe la CAF lingapereke masiku 14 iwa, iwo aonetsetsa kuti bwaloli likhale lokonzeka kuchititsa masewero a timu ya dziko lino. Mneneri mu ndunawo ndi Ali Kalichero. Tili ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti mu nthawi imeneyi ya masiku okwana 14 kapena kuti 14 tikhoza kukhala kuti takwaniritsa kuyika chilichonse mchimake malingana ndi zokhumba kapena kuti ma standards anzathu a CAF. Timu ya dziko lino ya Flames ikuyembekezeka kupita mu dziko la Cameroon kumayambiriro a mwezi wa Septemba pa masewero ake oyambirira a mpikisano wa chaka chamawa wa FIFA, asanasewere ndi Mozambique masiku otsatira. Ndine Bright Kanyama. Apanso ndiye pamtsiriziro pa nkhanizi, koma tisanasiyane tiye tionenso mitu yake. Bungwe la ACB lamanga nduna ya boma, mlangizi wa President Chakwera komanso mtsogoleri wa chimodzi mwa zipani za mu mgwirizano wa Tonse. Anthu ayamba kulandira mtundu watsopano wa katemera wa COVID-19 wa Johnson, pomwe ena ati sakudziwa zambiri za katemerayo. Msonkhano wa mayiko a mdera la SADC wayamba ku Lilongwe. Ndipo mzamasewero, bungwe la FAM lakasuma ku CAF pa chiganizo choletsa masewero pa bwalo la Bingu. Werengani zambiri pa website yathu ya zodiakmalawi.com. Munali ndi ine Joab Frank Chakhaza, mwakoma nonse. Hi, little one. What seems to be the